Strategy nkunda gukoresha ku mazina y'indirimbo, kenshi urashobora gushaka kuvyara indirimbo, ukiyumvira: eske ndayite gute? Nkaca mvuga ati: "Iye birashobora kumfasha." Umuntu ashobora kubona nka titre y'indirimbo agatangura kwibaza ibindi, hama indirimbo imaze gusohoka, agaca asanga biratandukanye n'iryo yahora yibaza. Kaze bakunzi ba K90 TV, kaze mu biganiro vyacu. Muno mwanya, nkuko bimenyereye, turafise umutumire kandi tuganirira kuri vyinshi. Ni umuririmbyi, ni Jadix the Breaker. Aka the Birman Boy. The Birman Boy, yeah. Umuhungu yirabura sana. Yeah, ako si gose abariko barakora si gose. Yeah, ego, ni umuririmbyi asanzwe ari muri Master Music, nivyo? Ego. Yasohoye utwimbo nka Wumpe Nzogutereta, ibintu nk'ivyo. Fata, Suguma, za Gonga, ibintu byinshi byinshi nyene. Yeah. Umuntu akoromeza titre z'indirimbo zawe, urumva ko n'utujambo duto duto muga umenga turaremereye: Fata, Suguma. Umuntu uwo ari wese arafise strategy akoresha. Je ndafise strategy nkunda gukoresha ku mazina y'indirimbo. Kenshi urashobora gushaka kuvyara indirimbo, ukiyumvira: eske ndayite gute? Nkaca mvuga ati: "Iye birashobora kumfasha." Umuntu ashobora kubona nka titre y'indirimbo agatangura kwibaza ibindi, hama indirimbo imaze gusohoka, agaca asanga biratandukanye n'iryo yahora yibaza. Kuko ndibuka hariho igihe dutangura gukora, narakoze indirimbo yitwa Wumpe. Umuntu wese abonye cover indirimbo Wumpe, Wumpe umuki? Abarundi urabazi. Twumvirize, ducishirize ko twumve. Ati ngo Wumpe, jewe kinaciye mvuga ati umutima. Wumpe. Ariko ndawusaba umukobwa. Turirimbe. Wumpe, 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 sinzowutabagura, wumpe, sinzowujanjagura, wumpe. Hey, ibintu nk'ivyo urabibona. Yego. Hama hariho n'iyindi yitwa Sukamwo. Iki nungo basuke mwiki? Sukamwo amariba twimara akanyota. Amariba urazi ico arico? Amazi yo kwiriba. Ya, niyo yarazanye ibibazo. None ngo sukamwo, zana zana, sukamwo, naramaze gushikamwo sinzovamwo, sukamwo amariba twimara akanyota, sukamwo. None ukiyabona ngo sukamwo iki, ngo sukamwo, sukamwo iki? Sukamwo amazi y'amariba. Ibintu nk'ibi n'ibindi rero nyene, kuko ni biri muri strategy nkoresha kugira abantu basanzwe bari mu muce w'abantu bankurikirana bibaze, muga bijya tuba twibaza burya sivyo. Ukuri ni jewe mba ndakuzi, kuko ni jewe mba ndinya n'igikorwa. Birandyohera rero iyo abantu ntanguye kuzana cover cyangwa igikorwa gira kize, bakabanza kukimeditako: ni kubera iki yagize ibi? Biranezera cyane. Niyo mpamvu titre ziwanje iminsi yose uzosanga ari titre zisangije amazina. Umuntu ariyumvira, umuntu agisohora cover, hariho abaririmbyi bifuza ko kuri cover ariho hahera base y'indirimbo. Birafatisha, biratuma indirimbo ifata gutangura base y'indirimbo. No, strategy ni nyinshi. Strategy ni nyinshi. Je nshobora kuba ariyo strategy nkoresha, kandi strategy nshobora kuba nkoresha, hariho umwanya wo kuzivuga n'abantu zibwira, muga iyo ni muri imwe mu byo mfise je noba nkoresha. Yeah, ego. Uririmbye indirimbo nka Mfata. Uyiririmba Mfata, wari ukumbuye gufata? Inspiration yabaye ya kugira wimbire kuyandika? Urabona twebwe waririmbye, inspiration irashobora kuza ku kintu kiriho cyangwa kitariho. Biravana kenshi na milieu umuntu aba abayemwo, ahantu cyangwa ibihe, kugira uronke inspiration y'ibintu ushobora kuririmba. Hari n'igihe umuntu aririmba ibintu vyahabaye muga atigeze abona, mugabo bikabaho, cyangwa aba ariko aririmba ibintu bitaraba mugabo bizoba. Inspiration iva ahantu henshi. Si ukuvuga ko inspiration umuntu ayironka ku kintu kimwe ca iki na kiriya, ni ibintu bitandukanye. Ego. Yeah, muri Master Music, tugaruke muri Master Music Label, uhabaye gute? Urishimye, uranezerewe? Cane gose. Imigenderanire? Cane gose, kuko ni muhira hiwanje ha kabiri havuye famille, iya ni famille yanje ya kabiri. Ndahabaye bien, nta ngorane. Kubona uri mu baririmbyi bandi ba Momo Melody, nabonye yakora akora neza, uri kumwe na ba Masterland, uri kumwe n'abandi batandukanye, wiyumva gute? Ni ibintu bihimbaye sana, ni ibintu bihimbaye, kuko umuntu amaze kubwira ndi muri famille, uko bigenda kose bitegeza kuba bigenda bien. Naho ubwaba bumwe bumwe mu bana butabura, urazi ibintu vya famille, mais bimeze fresh, kuko hariho n'igihe uba ukeneye impanuro zujya impanuro zujya, cyangwa ubibona neza hageze nk'umwe ageze gukora umuziki mushasha, turahamagarana, mukazana ivyiyumviro, yazana ivyiyumviro, ni ibintu biryoshye cyane gose. Ego. Ego, umuntu ariyumvira, mbega kuba muri ko bavuga ngo inkuba zibintu zisangira ibicu, kuba muri aba star kandi mwese murafise izina, murafise izina, mukaba muhurira ahantu, gutahurana biroroha? Ya, turatahurana, kuko hariho style zimwe zimwe tutaba duhuriyeko. Urumva, yego, n'ivyo hari igihe usanga zimwe tuzihuriyeko, mugabo hariho n'izindi tudahurirako, kandi umwe wese arafise fan base yiwe. Hariho fan base turonka bivuye ku zina rya Master Music muri rusange, mugabo n'umwe umwe wese aragenda akiyubaka, ugasanga urafise abantu bawe personnellement. Urumva, jere birandyohera cyane kuba ndi kumwe n'abantu novuga ati bariko baduga neza, ko bakora neza, kandi nibaze yuko nta muntu ashobora gukora adafise objectif. Objectif rero mfise turi kumwe nabo biroroshe gose, kuko urazi umutwe umwe n'imitwe 5 n'imitwe 10 ntibishobora kwiyumvira ibintu bimwe. Niyo mpamvu rero je mvuga ati nta ngorane, nta kibazo, ndorohewe kandi nta ngorane n'imwe. Ya, yego. Gonga Tour yagenze neza? Gonga Tour yagenze neza cyane. Sinzi ko mwaba mwari ngaha, finale twayikoreye muri Bamako. Byagenze neza, intara twagiye turacamwo, uretse Gitega, intara Ngozi. imwe y'Ingozi. Show yari itegekanijwe kuba mu ijoro ryo kuwa gatandatu, ndavyibuka, mais bivaye ni impusha baraje baratwugaza, mugabo gushika aho nyene igitaramo bacugara, mais abakiriya bari bamaze kuriha. Mugabo nibaza apa ariyo ngaho ibisigaye vyose ko vyagenze neza. Isigaye ibindi byagenze neza. Mu ntara zose zindi zisigaye. Ya, uri uraryoherwa kandi ni cyashitse ko urabonye ko aba hirya no Baryohewe hino cane, abafana kuko na finale ngaha abari ngaha n'ubu baracagira urutoki sha abasivye. Niyo mpamvu rero babwira, nkabibutsa abasivye nibaze basubire gusiba kwino tour, ni ngaho muri ville kuri Palais des Arts, kugira tubahe umuziki usobanutse. Ikintu cyiza, kandi ubona aho hazoba ari na team ikomeye cyane. Ibyo yagufashije nibaza niyo izo nagaruka. Neza cane. Uretse ko hari n'abandi bazokwiyongeramo. Ego, ikindi naco, mu kindi turavuga tuti mbega muri 2020, 2020, 2020 turayimaze, 2020 twitege iki kuri Jadix the Black? Ya, iminsi yose bamavuga ati ngo umugabo afana imigambi. Ni nka kwa kundi umwaka ugitangura unyegereye ukambaza, navuga ati 2020 azoba ari umwaka wo gukora ataguhagarika kwiruka, mugabo twe tugaca twibagira ko turi iki, turi abantu. Urapanga, Imana igapanga. None hagati y'ivyo Imana ipanze n'umuntu, wumva uca wemera ivyo wemera ivy'Imana. Ko novuga ati nari nateguye gukora imiziki myinshi, ibindi bintu byinshi bitandukanye, mugabo amagara ntiyanyorohereje, par rapport y'ibyo n'ibindi, hari utuntu tw'utugorane twagiye turaba. Mugabo hari igihe umuntu aca mu bihe kugira bimwigishe. Urashobora kuba waragize erreur, ugasanga ni wayijyanyemo cyangwa bayikujyanyemo, mais umwaka uheze turareka, tugaca turaba ingene bugiye guca, kugira bimwe twahura navyo, hari ivyo tuzoreka cyangwa ibyo tuzogumako kugira biduhe inzira ishika. Mugandazi neza yuko bizogenda bien. Ibikorwa dufise ni vyinshi, kandi tuzobibashikiriza bimeze neza, batwitege. Jadix yataruzoga mu ntara ya Ngozi. Aha. Mbega. Uriko ukora gute ufashe bajya abandi baririmbyi batoyi basigaye Ngozi, ko bariyo ni benshi? Bariyo ni benshi kandi turafashanya. Nko muri collabo mfise mwuno mwaka, ndafise collabo imwe nzosohora ndi umwe n'umuririmbyi w'umunyengozi. Kandi Ngozi ndahiyumvira cyane gose, kuko ubiravye muri carrière yanje nta ndirimbo nimwe mfise ntashobora kuvuga Ingozi. Harandeze, haramvyaye. Indirimbo zanje zose utavyumvise mu ntango, zovyumva mu herezo. NGs ku Gasaka, sigura Ingozi ku Gasaka kwa Inarunyonga. Niyo mpamvu ndahafise ku mutima, kandi mbonye nka talent ziriko ziravuka, ziriko zirevoliwa, birandyohera cyane, kuko intara barakwibarutse ni ikintu kigoye kwita gose. Ndaryoherwa ariyo habaye iterambere. Sinokwigera na rimwe nishimira kubona hasubiye inyuma. Noryoherwa bariko barevoliwa, ko nivyo vyiza. Niyo mpamvu turi ngaha, ko urashobora kubaka izina hariya bikakorohera. Mugabo ntushobora kubaka izina hariya ngo uryubake no ngaha. Mugo urashobora kuryubakira aha ugasanga hariya warahejeje kubaka. Ya, hariho rero bimwe dukura ngaha mu byago dukorana nabo. Iyo duhuye tugira uku, tugira uku. Iyo umwe niyakubita ngaha, undi agakubita ngaha, tuzohuriza hagati, ibintu bice bigenda neza. Ya. Ego, mu guheraheza rero, Jadix, abagukurikirana, abafansi bawe, wobabwirira iki? Wopfuriza umwaka mwiza, kuko turizeye ko tuzotangura hasigaye indwi zikeya. Ya, abafanzi banje ndabakunda cyane. Ndababwire baje kuri channel YouTube yanje bagire s'abonner, abataragira bari kuri Instagram, Facebook, hose handitse Jadix the Black Birman Boy. Hama rero dusharinga ibikorwa. Ndabakunda cyane. Nimba ntafise ikintu ndiko ndabaha ubu, mugabo ndafise vyinshi ndababikiye gose. Hama murakoze, merci beaucoup. Namwe murakoze cyane. Yari Jadix the Black, twari kumwe kuri K90 TV. Tumushimire cyane. Ciao.